Iyanatu ampai maderri engka tau iruntu tama masigi e, de na langsung massempajang sunna tahiyatul masjid. Tudangi jolo cinampe, niatkan iktikaf, nappa makkedde massempajang sunna tahiyatul masjid. Biasa kita dapat begitu. Dulu itu saya ndak sepakat. Makkeda iyaro sempajang sunna tahiyatul masjid e tidak dikerjakan setelah duduk. Sitongenna kan sebelum duduk ketika masuk ke dalam masjid. Ternyata iyaro tau tudangnge jolo cinampe, napakanjaki niatna, napabbuju atinna, niatkan iktikaf, kemudian dia berdiri menunaikan sholat sunnah tahiyatul masjid. Itu. Biasanya ulama-ulama tarekah seperti itu. Jadi, engka to tau panrita makkeda namo de natudang. Jadi, langsungi tama ko masigi e, langsung taniakeng. Jadi, itu iktikaf. Jadi, iktikaf sitongenna kaminang cinampe mapella onrongnge tudang, ko to tudang. Jadi, ko to tudang, mapella iyaro onrong yonroi tudang. Ko to makkedde naikarawa iyaro tehele e mapella, berarti itu waktunya iktikaf yang paling sebentar. Makanya ko antara maghrib isya makkoe, iniakengngi iktikaf itu luar biasa. Nah, makanya tellu talolongeng. Lolongenni pahala ta'lim, lolongeng toni pahala iktikaf sepanjang masa itu, sepanjang masa. Sitongenna ko istilahnya sepanjang masa, aja na iya mi bakkong ke pengajian. Iya ko mangaribi issai na de to tarewa lao bolata, monroki masigi e, niatkan iktikaf, ndak usah pulang. Iya. Ko tulle, iya mi ko de rewaki lao bolata, ya tidak masalah. Tapi paling makanja itu, ko to tama masigi sekaligus diniatkan iktikaf. Kemudian, yang kedua, sitongenna kan bulan Zulqa'dah. Kemudian nanti masuk bulan Zulhijjah. Engka ibadah lebih riolo parellu sampaikangngi, yakni pelaksanaan ibadah kurban. De nametta tu nadapi wettunna tauwe makkaroba. Iya karobae dasar hukumna tennia wajib, sunnah. Jadi, iyatu karobae dasar hukumnya bukan wajib, cuma sunnah. Tapi wedding berubah mancaji wajib narekko iyaro karobae menjadi nasar, tinja. Nah, berubah mancaji wajib. Jadi, iya ko mabbicara karobani tauwe, itu sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah. Tapi engka kalimatna Nabitta makalelleng, istilahnya ko laicernai. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podangngi iyatu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Palangngi wakkarabanna musallana. Jaji makkeda Nabitta, kalau ada orang mampu berkurban, na nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba, podangngi iyatu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Istilahna pada ko to makkeda aja na mulo masigi e. Iya, ko tau mampu. Ko tau mampu makkaroba. Nah, iya ko to mabbicara mampu, Pak, de na to mabbicara PNS atau tania PNS. De to mabbicara pegawai. Apa iya tu pegawai ya sitongenna, bahkan bisa ada PNS bisa menerima zakat. Jadi, tapahang ya? Jadi, ada PNS itu bahkan bisa menerima zakat. Wedding tarima sekke. Narekko iyaro PNS e misalnya 4 juta gajinna siuleng, nappa lima anakna massikola, dia juga membutuhkan, mungkin lakkainna malasa-lasa toni, alena malasa-lasa to, Iya ko 4 juta gajinna siuleng, na pengeluaranna anakna massikola misalnya 5 juta, depi gaga pengelli, pakkamaja listrikna, maka orang itu termasuk sebenarnya fakir, walaupun dia PNS. Pak, mega tu tau salah paham, iyana PNS na tau e nasenni sogi. De, iya. Saya kaget, Pak, Bu, nasaba ada polisi yang kasih tahu saya, tapi aja nupodangi asenna polisi. Nasaba, Ustaz, kita di kepolisian itu tidak boleh membeli tabung yang 3 kilogram. Tabung subsidi kan, iyaro 3 kilo. Itu tidak boleh beli itu. Karena dianggap bahwa itu tidak boleh dibeli. Tapi penjual pentol itu boleh beli. Padahal iyaro pabbalu somaingnge, iya ko nabalu'i 300 sebbu somainna siesso, berarti 9 juta napoleang lalenna siulengnge. 300 mi sebbu nala pangelli siesso, iyatu pabbalu somaingnge, berarti 9 juta nalolongeng lalenna siulengnge. Na iya ko PNS, nasa bangsanaku ya Ustaz e, 4 mi juta gajikku lebbi cedde. Nama-nama ini gare. Jadi, aja takkada PNS sudah tidak bisa menerima zakat, enggak. Itu makanya harus ditahu keadaannya. Iya. Ini penting saya sampaikan. Iya, aja takkada wa majjama nyo ko kantoro lurae, majjama nyo ko kantoro camae, mahonor nyo ko rodena ni ele sekke, wah, tidak. Lihat keadaannya. Apa engka to tu tau de gaga jamanna bettuangenna, de tania PNS, mabalu-balu mi, tapi mega to isa galunna. Ya kan? Jadi aja tita iyaro makkeda, engka to tu tau mala standar nasa, ah, na makanja moro bolana renri camming, de. Engka tu tau biasa madeceng, wettunna madeceng mabbolai. Sisenna lama kelamaan bangkerro. Dena cocok nabalu iya tu bolana nalliangi anre. Jadi bolana ni rita makanja, tapi kemampuannya orang yang tinggal itu susah. Ah, iya penting tapahang ya. Pak, mega tu tau nasa, ah, aja na muanu anu karo bolana maka bello. De, wedding jaji mabello bolana tapi de gadina. Mo werra'na de to nulle pasidapi, kapa de na mungkin nabalu bolana nallengi werra kan? Ah, berkaitan ni matu iya tau meloe makkarobae, aja na iya ro tala standar. Pak, mega je tu tau, tauwe wito linokkuru. Aja na tauwe tala standar. Istilahnya tauwe yala standar, iritami tauwe makkeda masa bangsanana ro de nakkaroba. Wah, tidak. De nawedding makkeda masa PNS de nakkaroba, masa pegawai de nakkaroba. Wah, tidak. Jangan. Karena mungkin memang dia tidak mampu pada saat itu. Makanya itu karobae sunnah mi, tapi sunnah muakkadah. Cuma iyaro idi mampue, de to gaga batasan yase'na. Wah, iya pentingnya. Ini yang kadang juga kita keliru memahami. Iya ko to mabbicara karoba, Bapak Ibu sekalian, de tu gaga standar maksimalnya, ndak ada. Yang ada itu standar minimal. Makkeda iya ko bembe satu nama yang dikasih masuk, iya ko saping pitu aseng ipatama. Jadi iyaro siddie saping standar paling rendah adalah tujuh nama. Standar paling rendah. Untuk naiknya, dega batasanna. Engka kamma tau okko siwae, madeceng-deceng sogi, makkarobai 10 saping nagere, boleh. Iyanatu ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim makkaroba, siaga nakkarobang? 1000 bembe, 100 unta. Nah. Jadi biasa ki, biasa gangka tau okko siwa makkaroba 1000 bembe, dipagaga di. Iyanaro disebut dengan Khalilullah, kekasih Allah. Jadi, maderri ka tiap makkeda, iya idi tau sogi e, aja na talo maccillikengi asetta ko tau e makkeda paccio tokka, allini siddi saping. Nasaba mampuki. Nah. Jadi aja iya ko kang iyaro karoba standar paling rendahna mito, makkeda pitu aseng, tapi dena pitu tau, napalaba tau panrita iyaro tassiddi aseng wedding napaccio benena sibawa anakna. Misalna de tamampu, ciddimi aseng tapatama, tapatamani asenna bapakna, iyanaro bapakna ipatama aseng, alena pematu makkeda iya karobaku e untuk aleku, istri dan anak-anakku. Pada batena Nabitta makkaroba. Iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Iyaro nagere pammulangnge, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Iyawe bekkarobaewe dari Muhammad dan wa ali Muhammad, dan keluarganya Muhammad. Yang kedua, satu diniatkan untuk umatnya Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta tau-tau nakkarobang umma'na de'e namampu makkaroba selama hidupnya. Iya. Kemudian, engkami marejjing-rejjing, de'pa kapang nirulle molai di, nasaba makkokkoe kan orang bicara manfaat. Naanjurkangngi Nabitta, kulit binatang kurban itu tidak dijual. Jadi, iyatu ko to makkaroba, iyatu balulanna sapingnge yakkarobangnge, ilemme, de nibalu. Yo, ko kapang idi ko kampotta ibalu mopa di. Nabalu panitia di karena mengambil asas manfaat. Makkedaki idi ro daripada ilemme bawang, dega gunana, makkedaki dega gunana to. Padahal ya kokkui haddesae nasunnahkangi Nabitta kulit binatang kurban itu tidak dijual. Nasaba iyatu bulu-bulunna sapingnge, olokolo yakkarobangnge, ko bembe-bembe, ko sapi-sapi, bulu-bulunna, berapa jumlahnya, seko to tu nilai pahalanya. Iyanatu ya ampai wettunna taung riolo makkarobai Presiden Prabowo, saping limosin nelli 500 juta, makkedaka, iya je ko to melo maddeking, rogi biaro. To? Mestinna sapi bali nelli, 30 juta nelli ciddi. Iya ko nelli ciddi, asenna, 30 juta nelli. Berarti siaga ko 500 juta. Kan? Iya, 15 di? 15 sapi. Nia ko limosin ciddimi, napakkutana, kega mega bulu-bulunna sapi 15 naiya ciddi. Ko to mallike bulu-bulu. Pasti megai bulu-bulunna sapi 15. Wedding toni nabage, biasa kan siddi kabupaten ciddi saping. Wedding ni nabage setiap satu kecamatan satu sapi. Iya. Dena na, iya ko saping iya tu maka loppo, ciddi siagami bulu-bulunna. Dena mega. Iyanaro. Iya tona tu passabareng, naanjurkangi Nabitta ko karoba, tidak dijual kulitnya. Disunnahkan untuk ditanam. Ilemma. Nah, iya. Kemudian, engka to gaga nasurongi Nabitta ko wettu makkarobai tauwe. Nasuroki saksikan. Iyatu ampai ko to makkaroba, makanja ko to hadere, ko igere. Ka iyaro paggere, sitongenna sikanja-kanjana, idi gerei sapi karobata, sikanja-kanjana. Cuma kan idi, de to berani maneng. Makkeda, "Iya, mitauka maggere sala-salangngi matu, mage matu." Biasa serahkan lao ko tauwe. Iya tona tu maggere e, naharangengngi ulama fikih e menerima upah sembelihan. De nawedding tu yaleng sarogere pakkaroba daging, aga senna? Paggere karoba. Itu diharamkan. Aja lalo takkeda tawana paggere. Tapi de to gaga ko di. Iya. De nawedding yaleng upah, tapi wedding yaleng passidekka. Tapahang ya? Jadi aja takkeda sarogerena, iyami ko makkedaki, kasih sedekah tidak masalah. Yang tidak boleh itu adalah upah. Makanya de nawedding tu paggere'e pasang standar. Makkeda 50 sebbu siddi kepala, siddi sapi. Ndak boleh. Karena itu sudah jadi upah. Nah, iyanna mona rekko nalengngi di panitiae ko puraki maggere, tidak ditentukan jumlahnya dan tidak dibicarakan, passidekkeng asenna. Tidak masalah. Napahang ya? Tapi mega to wita tau kampong, dua tellu kampong iyaro, de to kapang okkoe. Maderri iyaro paggere ulunna sapingnge nalengngi. Hah? De to ko di? De to gaga ya. Maderri ulu sapi nalengngi, makkeda tawana paggere tu ulunna. Manengka je ulunna malengngi? De, ndak boleh. Iya ko meki malengngi daging, wedding sa taleng ulunna, tapi jangan menjadi upah. Nah, aja nancaji, aga je rosanna gajinna, jangan. Tapi misalna ko tamaki makkaroba, nangka mukko tu te pitue macca maggere, makanja pa ko alena gere. Apalagi ko tamessangi siddi saping, selesai. Idi mani bawang gere. Kemudian, nasunnahkattui Nabitta, de nato mattobba, sibawa de to nato makkellu, narekko tamani uleng Zulhijjah, narekko manessaki melo makkaroba. Iya. Jangan bercukur. Semua bulu. Melogi ceppi, melogi janggo, pokoknya semua. Maccikkuru, makanya ko meki makkellu, akkellu memang ni ko uleng Zulkaidah. Makkeda tellungesso melona tama uleng Zulhijjah. Accikkuru memang ni. Disunnahkan ya, sunnahkan. Yasengnge sunnah, Pak, iya ko deni jama, torogi, makruh asenna, ko ilanggar. Jadi, iya ko engka tau mattobba, ko manessai melo makkaroba, itu makruh hukumnya, bukan haram, makruh. Yasengnge makruh, deni pigau sunnahna Nabitta. Kan sunnah ko sibalikanna kan? Ya ko ijamai sunnah, berarti ko deni jama makruh. Iya riaseng makruh. Manreki de to mabbismillah. Makerro. Tapi aku mabbismillah ki sunnah. Nah, jadi sibalikanna tu makruh e sunnah. Pada mitu ko to pura massempajang issa na de to massempajang sunnah, makerro iya tu. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Makan dengan tangan kanan. Iya nengka tau manre lima abiona napake, dena madosa tu, demi nalolongeng appala sunnah. Tapahang ya? Aja takkeda-keda tu manre abiona napake tau madosa maneng, dena madosa. Demi gaga appala sunnah nalolongeng. Apa iya ko lima ataunna napake, lolongengngi appalang. Iya ko lima abiona tidak mendapatkan pahala sunnah. Ah, makkiro, jaji aja tasalah paham. Pak, mega tu tau nakkeda ko tania sunnah haram. Aregi makkeda bid'ah, wah, tappa tama ranaka. Iya nakkeda na bid'ah tappa tama ranaka. Jadi makanya upasengi hati-hati bicara hukum. Makanya ko hukum tu makkedami wajib, haram, makruh, mubah, dan sunnah. Iyami tu ko hukum, iyami lima ere. Iya ko engka napigau tauwe, taitabanni aga hukumna. Nah, iya ko makkedai makruh, berarti dena madosa tu. Rugi ni. Nah, pada ko to massempajang, na dena ibaca doa iftitah. Makruh itu. Dena ibaca Allahu Akbar kabira atau Allahumma ba'id baini, makruh itu. De to lolongeng appalang kokoro, tapi de to madosa. Rugi ni apa engka appala deni lolongeng. Ah, itu namanya makruh. Pada ko to tama masigi e, Pak, na je abio tai pala yolo, makruh to iya tu. Iya, apa iya ko je tauwe sunnah. Ah, iya ko to massuna, aje abio we nai pala yolo, massu imonri pe je tauwe. Nah, makkiro itu sunnah. Jadi sunnah makruh, sunnah makruh makomi tu. To tama WC we engka maneng to tu. Jadi iya tu idi sitongenna, Pak, mega ladda satu appala wedding ilolongeng. Namo tu to melo mabbaju-aju ipala yolo ti lima atau ipatama. Iya. Ipala yoli lima atau sunnahnya itu. Itu. Jadi mako tu namo tu majjenne, makkeda to to panrita pammula atau ko to majjulu mata aja na pole kiri makko. Pammula atau itu. Sunnah maneng iya tu. Jadi maka tu gappalanna. Cuma iya redi. Mega to, ada satu amalan itu, Pak Bu. Penting juga saya ingatkan, ini wasiatkan. Iya ko puraki majjenne, tabaca surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu dibaca. Sikanja-kanjana tabaca ke-10. Paling makanja itu wasiatna Nabitta lokko pangulutta Sayyidina Ali. Tapi depa nengka kapai di ko pura majjenne tabaca Al-Qadar ke-10 di. De, makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi alena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, nanigi-nigi tau pura majjenne, nabacai surah Al-Qadar akka 10, tellu nalolongeng. Nomoro siddi, sininna sussana itu diangkat oleh Allah. Kesusahannya. Iya nengka tau mega moloi sussa, suruh baca iyaro. Yang kedua, dia mendapatkan pahala sama dengan pahala Lailatul Qadar. Pada appalanna tau lolongengnge malam Lailatul Qadar. Tapi makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali surah Al-Qadar sesudah berwudu, maka orang itu, kata Nabi, akan dibukakan pintu surga dan dari mana saja dia memilih pintu itu. Bahkan engka makkeda masukkan ke dalam surga tanpa hisab. Jadi liwe tu barakka'na itu Suratul Qadar, ko to pura majjenne. Iya ko de tulle baca ketellu, cicenna. Cicenna. Siapa yang membaca surah Al-Qadar satu kali sesudah berwudu, maka dia mendapatkan pahala sebagaimana pahalanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nah, gitu. Jadi, amalan iya, Pak, Bu, atau pura majjenne. Iya makanja ladde, iya rona 10 ero. Iya, kamma sagena mo wettu itu. De to na to monro koro jenne kan baca, "Inna anzalnahu to koro monro." Metta ladde gitu de to. Iya na purani majjenne, baca dulu doa sesudah wudu, selesai itu tabacani sambil jalan masuk ke masjid. Iya, atau pole tu ajjenne memang nyo ko bolata. Apa iya je tu ajjenne kange makanja ladde ko kui bola darurat itu nipake masigi e. Ajjenne kanna. Apa makkedai Nabitta, siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid menunaikan sholat, maka itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Na de tulle lolongengngi haji dan umrah gratis ko. Siaga na waja te lao haji makkokkoe na lebbi 70 juta kapang. Mattajeng topa lebbi 30 taung. Iya ko umrah 30 juta lebbi. Iya, na iya ko majjenne ki pole bolata de gaccau gampangngi. Iya to aga ko engka jenne na to mallala lao masigi e tu mancaji sabbi maneng iya tu yajjulekkai sibawa pipejja. Saya udah pernah dengar penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Menteri Agama. Dia mengangkat satu hadis bahwa setiap tempat yang kita tempati sujud itu, setiap tempat yang pernah kita tempati melangkah dalam keadaan udah wudu, iya ko to mate, iya tu onrongnge terri iya tu, menangis. Iyanatona tu ampai hikmana nasuroki ko to pura massempajang parellu, to melo massempajang sunna, to lette. Nasaba itu kelak menjadi saksi. Tapi dena mutlak lette tauwe, tapi makanja ko megai mancaji sabbi. Iya. Iya, tania bid'ah iya tu, dianjurkan supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Kemudian, rewa kape malokko nak karobai. Iya ko umuru olokolo melo ipake makkaroba, iya ko saping 3 taung, artinya 2 taung lebih memasuki tahun ketiga. Dena wedding kurang 2 taung. Mesti 2 taung ke atas. Iya ko bembe memasuki tahun kedua, berarti sitaung lebih. Nah. Kemudian magampang motu, iya de na wedding nomoro siddi malasa. De na wedding pake tu nomoro dua cacat. Iya cacat e tabbage eppa. Keppang, pokki, buta. Cacat maneng itu. Engka mi nappangewang itu pandita. Sapi pura teddo. Katu besi sebbo inga'na. Engka makkeda iyaro iteddoe caca ga atau de, engka makkeda de na caca. Iyatu nasaba dijinakkan. Engka makkeda caca nasaba sebbo hatu inge'na na de na sebbo jaji. Engka makkiro. Sehingga tapi ada membolehkan. Cuma engka mi aga-aga, Pak, okko olokoloe, kalau menurut perhitungan normal, itu cacat, tapi dibolehkan. Kega? Sapi yang sudah dikebiri. Sapi pura ilasa, wedding ipake makkaroba. Bahkan engka haddese'na Nabitta khusus, binatang yang sudah dikebiri itu lembut dagingnya. Marommo dagingna tu. Nah. Jadi engka kamma sapi pura ilasa makkeda, "Ai, de nasukku de," justru diboleh dipakai. Iyatu ko karoba, sapi jantan, sapi betina, pada-pada hukumna, de gaga bedana. Jadi ko engka tau makkaroba sapi birang napake, boleh. Makkeda pekko niko mattampui, la persoalannya tu mattampue. Iya ko telliwi na yakingi makkeda de nattampu, apalagi ko makkeda pabbalu'na iya tidak hamil. Tiba-tiba tagerei, pas itabbukka, engka anakna. Ternyata hamil. Aga naseng Nabitta? Maka janin yang ada di dalam perutnya itu halal. Halala? Magi na halala? Makkeda Nabitta, karena penyembelihannya mengikuti induknya. Ini penting sampaikan. Jaji engka kamma tau maggere sapi, de nissengngi makkeda sapi mattampu, pura mani nagere, nabukkai tauwe nite, ternyata engka anakna, maka janinnya itu halal. De ni nulle sarai di manre di. Iya, ko tau anu de nulle sarai. Tapi itu halal, iya. Tapi barangkali itulah penyampaian kita. Iya. Siapa tahu ada yang mau tanya, silakan. Sebentar lagi 1 menit. Oh, iya. Masuk Isya. Demikian, terima kasih. Silakan. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanya dulu waktu tadi lagi percaya waktu ya. De na mereka agak aja, de na mereka. Nggak apa-apa, bisa lebih sedikit. Iya. Singkat-singkat. Pertama, kalau kita tadi, mulai tersinggung masalah tumpang. Bapak Guru, kita ye, apa makkere ini, terkadang yang demikian, tidak tahu sudah mulai. Maka hukumnya ko itu manre. Nah, terus yang kedua, menange, tersinggung ya, jadi kan itu boleh. Maka terus itu hukumnya ko majene, terkadang yang di dalam kamar, buka kloset. Iya. Ya. Terus yang ketiga, itu kita, kebanyakan kita kalau rata-rata ko ke masjid Lembangi, biasa ko silalona ko orang dari sebelah, terkadang kalau langsung bergeser dari tempatnya, atau saya orang, Iya. Sedangkan biasa ya, dia makan aku ini tulang-tulang di orang atau bagaimana? Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tabe pertama, tentang masalah, saya ambil dari belakang. Ko pura mabbere selleng imangnge, biasa teppa nasalai onronna bergeser. Sebenarnya itu benar. Dalam satu sisi, supaya iyaro jamaah e missengngi makkeda selesaini sempajanna imangnge. Nasaba bahaya ko engka tau tama ko masigi wiring laleng, nengka tau tama nita imangnge mattahayya mopa, maka berarti massempajang mopi. Nakatabbere na langsung tudang mattahayya, padahal tau purana mabbere selleng. Nah, itulah kenapa orang yang sudah sholat itu dirubah kalau imam, imam ya, disuroi rubai posisi tudanna supaya jamaah tahu bahwa sudah selesai sholatnya. Iya. Cuman, iya ko to mabbicara fadilah, selesai salam, ada tiga doa dibaca sebelum berubah posisi duduk. Tapi tidak semua orang pakai. Kita di Ahlus Sunnah pakai itu. Astagfirullahaladzim, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, baru Allahumma ajirni minan nar, nanti Allahumma antas salam, nappa narubah posisi tudanna. Itu kita di Ahlus Sunnah. Karena selama posisi duduk masih, tapi imamnya niat, tania jamaah. Iya makmungnge sikanja-kanjana jangan merubah posisi duduk. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang tidak merubah posisi duduknya sesudah sholat, selama itu sama hukumnya pahalanya ketika dia masih sholat. Iyatu kanja'na yopoi ko pura assalamualaikum, assalamualaikum, tappa massulekkani. Engkani kata passoro sappa aliri. Tidak. Makanja ko aja tarubai posisi tudatta selama mampu magai. Nasaba makanja iyatu, nasaba padai hukumna ko to massempajang mopa pahalana. De napada ko imangnge, mesti narubai posisi tudanna, supaya iyaro tau terlambat atau tau leppangnge nissengngi makkeda salasaini sempajanna imangnge. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, ajjennekeng okko bolae, nokkoki ilaleng WC majjenne. Okkoki ilaleng WC. Sebenarnya, ulama itu memakruhkan. Sebagian ulama memakruhkan. Cuma engkami wita ko penjelasan atau panrita makkeda iya ko to majjenne okko ilaleng WC we, laibukkai pintunna WC we. Dibuka pintunya, baru kita berwudu. Nah, iya, dibuka pintunya. Jangan ditutup. Iya. Tapi makanja ko tarubai, Pak. Iya, ko engka WC ta, aja na to ko ri laleng majjenne, talengngi kerang, tasebboi lokko seddena pintunna. Kan misalnya pintunna makkoe, tasebboi pole ko ilaleng WC lokko saliwengnge. Nappa tapasangi cedde kerami, titti, okkoni ri saliweng majjenne. Jadi iyaro wae najjennekengnge tamamui pemeng okko ilaleng WC we. Nah, makanja ladde. Bara'na ini kada makkeda iye, pintu WC okkoe. Pintunna okko isebbo. Wae kerangnge maneng pole laleng ko WC taro koe. Tapi tari okko titti, jadi saliwengngi majjenne, wae ajjennekengnge larumi tama pemeng ko WC we. Tapi isaliwenna na WC we yonroi majjenne. Nah, itu bisa diakali. Nah, itu. Magi wisseng paui nasaba engka bola runtu makkoro. Tamaka ko WC na ka majjenne engka kerang ko saliweng ketiga. Oh, ternyata onro majjenne. Iya, ko pole melo itama WC we, okkiro jolo majjenne, nappa tama. Purai matu, massu yo ko siri saliweng majjenne. Makanja, de nokko ilaleng WC majjenne. Tapi iyaro waena lari tamami okko ilaleng WC. Itu. Tapi okki pas banrenna pintu tamae, nagoro'mi iyaro bawang nalai, iyamoro karanna okko ilaleng WC we nasambung, lo saliweng. Oh, ini bagus. Nah, itu. Jadi itu. Kemudian, karoba, aganna rona takutana? Ah, iya, daginna. Disunnahkan diambil sepertiga. Kecuali nasar. Jadi, iyatu daging karobae, Pak, tabbage tellumi. Sepertiga untuk yang berkurban. Jadi, engka tawata tu, barakka'na yanre siba keluarga. Yang kedua, sepertiga untuk sedekah. Iyana lokko fakir miskin, anak yatim. Sepertiga untuk hadiah. Wedding ikiri lo saliweng. Engka kamma tau sogi okko siwa de nakkaroba, nameki malengi daging karoba, de namarigaga. Iya, itu hadiah. Iya, no? Hadiah. Iya, ko passidekka, itu untuk fakir, miskin, anak yatim, orang tidak mampu, itu dikasih. Engka kan masalah, Pak. Insya Allah nanti subuh kita lanjutkan semua untuk menuntaskan. Makkui. Engka kan masalah. Makkedai engka tau cia sigaru. De namelo sigaru tau mate siba tau tuwe makkaroba. Kan biasa? Biasa kan ada nama orang meninggal yang dikasih masuk, ada orang hidup. Biasa de namelo sigaru. Padahal itu tidak masalah. Karena masing-masing diniatkan. Imam Abu Hanifah itu mutlak membolehkan dikurbankan atas nama orang yang meninggal. Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i boleh, tapi ada syaratnya. Aga, mesti ada wasiat. Nasaba engka aturanna karobae, de nawedding yakkaroba tauwe narekko tanpa seizinnya. Tamma tau melo makkaroba napatamai indo'na, tapi de napodangi, itu tidak sah kurbannya. Jadi makkeda maki makkaroba subuh-subuh ni aja ni podangi indo ipatama bannya senna, itu tidak sah. Karena kurban itu mesti diberitahukan ke yang bersangkutan. Nah. Jadi pekko ni ko to mate, kan de nacuci podang. Kan mate ni. Ah, dari situlah alasannya Imam Syafi'i sehingga dia mengatakan mesti ada wasiat. Karena wasiat berarti pemberitahuan selamanya. Jadi, iyako engka tau makkeda de nawedding to makkaroba untuk orang meninggal, kalau tidak ada wasiat, berarti pendapatna Imam Syafi'i napake. Tabbage to matu, engka si makkeda, bagaimana kalau dirubah? Tennia asenna tau matewe ipatama. Tapi asenna tau tuowe cuma iniakammi pahalana lokko tau matewe. Bara'na, iya makkaroba, istri, anakku makkaroba. Tapi ero anakku podangngi, asemmu na nak tama, tapi untuk karobamu iko, niakanni untuk nenekmu, almarhum. Nah, namanya orang hidup yang dikasih masuk, tapi dia niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Magi nengka palaba iyaro? Makkedai, iyako de nalettu appalanna karobae lokko tau matewe, nalolongeng iyaro tau tuoe tamai asenna. Coba, itu ulama dalam kajian fikihnya. Iyami ko aseng to mate, tetap namanya. De namarega pasigaru. Magi je nacia engka cia sigaru, Pak. Makkuiye. Naseng iya tau mate tu sibawang matu. Makkiro, engka pa tu maladde, bara'na Pak Haji Rukman makkaroba, tama asenna. Pitu ni tau. Benena Pak Haji depa ga asenna. Jaji lette engka sapi ciddi, tamai okoro, de nasibawa alena. Naiya koro sapingngero, lakkainna mi tauwe nasibawa. Nawasa makkeda, iya ko esso ri monri, iya tu sapi karobae, iyanatu menjadi kendaraan, iyanaro isea. Berarti iya ko makkasiai matu sibawa lakkainna, ta de nasibawa lakkainna. Kan makkiro. Lakkainna mi te nasibawa. Pekko nia lakkaikku makkeda de usibawa. Iya tu tauwe de napahangi. Engka dallelena, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Tungke-tungke deceng napigau'e atakku, iyako siddi upalleppi'i mancaji 10. Makanya iyatu siddie saping, pitu tau wedding tama, nasaba ikali 10. Jadi iyako pitu aseng tama, pitu, tujuh ekor keluar. Engka mopa tellu. De natabbage. Kai pattungka to? Jaji aja na tamaselang iyaro makkeda iya lakkainna te sibawa matu makkenre sapi. De na, wah, de, nasaba iyako siddi sapi mancaji seppuloi. Pa Puang Allah Ta'ala makkeda, setiap satu kebaikan saya kalikan menjadi 10. Berarti ko siddi sapi tagere, 10 nilainna sapi tu, makana pitu aseng. Tacciddi-cidditta ibage berarti pitu, engka mopa tellu soro. Iyanatu alasanna kenapa yang tiga ekor ini untuk di dunia, yang tujuh ekor itu untuk akhirat. Kegesa untuk dunia, sepertiga bagiannya yang berkurban itulah yang tiga ekor. Nah. Jadi engka metto tu tellu. Iya. Oke. Baiklah, apa yang disampaikan untuk kita, mungkin saya lanjutkan pertanyaan saya. Iya. Yang paling mengganjal tadi adalah uli sapi itu ditanam. Iya. Itu si ulang tukang itu, ubalui, apa, oleh fakir miskin. Iya, iya. Toh, itu pertama. Yang kedua, orang yang dia untuk pakai makroba itu dia wasiatna, berarti ya orang yang orang, baca sebut apa lama tu. Pertama, itu yang ketiga. Yang ketiga yang saya tanyakan adalah, yang saya lakukan kemarin, terlambat datang kan, yang makroba apa, siti satu, timbang jolo, Pak. Jadi, iya ku masiji e, siddi sapi gere, timbang jolo, siaga tanenna, nappa bagi tellu. Bagi tellu na, nani ro, makroba itu, kamu bagi 3 kilo, na de na 30 kilo tanenna sapi, de na kena sepertiga. Jadi, iya perlu, Pak, ya, hati-hati, ya, makroba. Saya harapkan kepada panitia yang lain, hati-hati, kita timbang dulu sekitar tahu dengan peralatan. Iya. Apa dia nak kata tu, kita kata ini 3 kilo. Betul. Itu sekitar 6 kilo, 6 ribu, ada dia nak kata. Iya. Dia nak kata seperti itu. Apa itu tu, tanggung jawab adalah panitia. Jadi, uharap kita memang kalau Ko terlambat Wissengngi tana'na sapingnge, daginna, jantunna tatimbang. Biasa salah. Cuma engka kekuranganna. Iya ko passesse'e mega daging nasesa, pasti salah. Apa iya tu jantunna sapingnge, siagi-siagi tana'na, seko to tu daginna. Iya ko sikilo jantunna, berarti 100 kilo tu daginna sapingnge. Iya ko aserai ons, berarti 90 kilo tu. Itu tidak, itu pasti itu. Jadi, apa mi tu jantunna itimbang ko meki missengi tana'na dagingnge, cuma engka salana, kega. Iyaro passesse'e maderri mega daging nasesa ko bukue. Sehingga tidak cukup. Makanya ko meloki aman, takurangi 10 kilo atau 5 kilo. Tatimbang banni jantunna, tale jantunna tatimbangi, ya ko misalnya makkeda 1 kilo, berarti 100 kilo tu. Takurangi ni 5 kilo. Itu lebih aman sebagai daging 5 kilo. Tapi iya ko meki makanja, saya di pondok, Pak Ji, terus terang. Berkurban itu biasa sampai 25 ekor sapi ke pondok. Tahun ini sudah 12, 15 yang masuk, 15 ekor yang masuk tahun ini. Terakhir tadi saya lihat 15. De' pernah tama sapiku sibawa pole Papua sibawa si banyak. Kemungkinan ini mungkin sampai 30 ekor. Tapi tabagei, makanja tu kui bagi sistemna. Tabentuk i panitiae, tattareppa tau ciddi saping. Aja ni pasisele panitiae. Ipattai, ibagi memang siagi-siagi sapi bentuk panitia. Makkeda sapi nomoro siddi, iko appako, iyanatu murusu sampai selesai. Aja mulette lo murusu anunna tauwe. Itu dikasih tanggung jawab. Jadi alena massesse, alena mangapa, alena pokokna. Iya ko meloki kaminang makanja, iya ko leggani panna sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse isa'na, tabagi pitu memang. Jadi, elliki karoro, iyatu appe terpal yang 2 meter kali 3 meter. Jadi, iyanaro terpale lei pilox, sapi nomor 1, nomor 2, nomor 3. Jadi, de' nasisele dagingnge. Jadi patungka, jadi iyaro te appai podang makkeda iko sapimmu koro mubawa nuna, daginna. Itu, okko matiro bukunna, okko matiro daginna. Tapi iya ko lega eje atau na sebelah kanan, langsung, sene, aje yolona panna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabagi pitu memang. Leggasi panna sebelah kiri, sesse si daginna bagi pitu memang. Atena bagi pitui, baona bagi pitui, juku khasna bagi pitui, jamela'na tabagi pitui. Jadi, iyakona iyaro na pitu e kalompo, engka maneng potongan daging sapi dia dapat. Aja tapasilappo i dagingnge nappa itimbang. Pura piaro nappa kada 70 kilo, ta 10 kilo siddi tau, maderri engka lolongeng juku pang mamesseng. Yo poko le sesse memenni sininna iyaro tae pitue, iyako ate nasappa engka. Baona nasappa engka. Alosinna nasappa engka. Pahanya ada. Juku khasna engka. Yang tidak dibagi tujuh itu adalah kepala. Tulang rusuk tetap dibagi tujuh, kaki tetap dibagi tujuh. Engka mi lolongeng uttu, engka lolongeng aluru, engka lolongeng poppang. Makkiro. Yang jelasnya lolongengngi daging, lolongengngi tulang kaki. Iyopo daginna manessa. Iya tapakkoniro. Iyaro matu ko purani tapakkoro, tatimbani. Oh, ternyata misalnya makkeda 10 kilo. Paling amat tala ko 10 kilo, 3 kilo. Tapi iya ko kurangi 70 kilo, 10 kilo, paling amat tala 2 kilo sitengnga. Untuk, istilahnya tala untuk aleta. Tapi iya ko engka tau makkaroba 10 kilo memanengngi malai, de'ga nataro, makkeda ale maneng iya tu. Boleh, tapi nala alena pamabbagiangengngi. Cuma ko panitia e na handle dibikin kesepakatan, makkeda de, iya ko makkaroba itekkoe, langsung yale punnana sapi, seko kilo, sitongenna ko 3 kilo, de nalebbi tu. Yang penting tapodangi makkeda 3 kilo tala, tapi untuk weddingnge tanasu tanre 2 kilo. Sesanna wedding tabbagiang lokko keluargata kong kame taleng. Apa iya tu tau makkaroba maderri to tu engka sijinna mena le daging. Iya ko iya, Pak, ko pondok e, lao rubah, ko pondok e. Panitia mi ubentuk, tania pembagi sapi. Istilahnya panitia, iya ko purani ubagiang atte, misalnya 10 kilo daginna, engka dagitte 10 kilo, tala manengi. Iya ko engka pe meta taro, koro tataro, pura pi nappa iya mabbagiangengi. Tapi iya ko meki mala manengi marioka, nasaba dena tasussaika untuk lo mabbagiangengi. Nah, jadi saya itu penyembelihan sapi di pondok begitu. Pokokna iya ko nala manengi te mariu riwa riu. Ko dakko, makurang ni jamakku de lo bagi. Apa iya lo mabbagi marajing tu sipolosso tu. Lo talai yo pokokna la ni alena pabbagiangi keluargana leppa na lo poda bammi makkeda 10 kilo daging tu lengi tu bukunna. Iya tu 10 kilo berarti talani 3 kilo untuk tataro ko bolata tanre siba keluargata. Sesana, tassidekkang. Makkomiro? Ah, itu penting. Kemudian balulanna onna. Marajing memang, Pak Haji. Iya, Pak, maderriki mapikkiri kada, iya je kui lembai, de gunana. Ilemma, ilemma, malemma bate. Tapi iya kui balu, wedding sumbangan, tapi begitulah pesannya Rasulullah. Saya tidak mengatakan tidak boleh, nasaba engka mo tau panrita wita palaba, yang penting tania tau makkarobae balu. Ah, iya, engka palaba, yang penting tania tau makkarobae. Aja takkada, sapikku karobaku tu aja boleh da balulan meka balu, ya, ada na wedding. Diharamkan itu. Ah, ini penting saya wasiatkan ini. Aja na idi malai, tapi iya ko tau e malai, engka na palaba, tapi paling afdalnya ilemma mi mettu. Itu paling afdal. Namo tu sitongenna akikae, Pak, Bu, makkotoro. Iya tu balulanna bembe ipake mahakeka, yalai balulanna, nayala bukunna dibukkureng, nappa ilemma supaya de nakennai lasoli wija-wija. Nah, iya, tapi maraji-raji. Wedding mo mahakeka kita, Bapak Haji. Kemana si bembe? Iya, saya kira itu, Pak Haji, ya. Iya. Iya. Oh, apa? Iya. Tapi iya. Mungkin waktunya kita lanjutkan suruh nanti. Iya. Karena waktu salat Isya sudah masuk, ya. Iya. Dari tadi masuk. Iya. Iya, tapi sebenarnya begini. Ini penting juga saya wasiatkan. Iyaro sempajang Isya, Pak, itu agak larut malam, itu yang lebih afdal. Jadi itu ko sempajang Isya, ko tulle getteng-getteng lao monri, lao ko tette. Bahkan Nabitta pura massempajang Isya jam 2 malam. Makanya di makkunrai, misalnya puraki massempajang mangaribi tatinro, nalalongengi tinro, tette 1 mani toto, baru bangun salat Isya, itu yang lebih afdal. Cuma makkedami Nabitta, mitauka narekko memberatkan untuk umatku. Maraji-raji tonga, Pak, ko tette 2 pitu massempajang Isya. Iya, tapi itulah yang paling afdal. Biasa utanai tau panrita pappikki makkedaka, kenapa ini salat Isya kalau ditarik ke belakang itu afdal? Aga naseng gurutta, karena memang waktu yang paling mustajabah itu sepertiga malam. Dan di saat itu kita kerjakan, itu yang istimewa. Cuma iya ko iyaro isap ilellu, iya pa na bang issaki ko tette 1 wenni, de gaga lao massempajang ko masigi.